Ishi Thangmei Soinong Satsangli, athumli ithumli ishi church muthuneina ningshilei. Tangkhul Baptist Church Delhi wui Women Wing na lunglaga kathum makakashu cultural program hili sharuk akhum akha sāda, yangki kaji, ngahānki kaji akha leida lei chiwui traditional attire competition past and present kajiwui hili, mashun makhui sāmida, judges sāmida, judge sāmida, rākahāngli, iwui aming mazangsāmara, kha results li, kha iwui sona akha hi bank award sāda, pashap ma, ina thingkha non, dan sāmira ji, ai, ji na pai de ji. Chili iwui commissioner sona sā, kashi women wing chairperson, then the place ka sāmihaolu jihaida ina, wurkishi, nana ina, da mana, da ina, da ina. Ishina, yangki kaji, pāngbingli, khamahānli zangki kaji, bingli, akhali chitheimi khangai, kala hāngchiphun khangai khalei khalei, ishi judge mathine, judges mathine, ishina yangki kaji, overall, 40 points, 40 marks yangra, laga criteria mathi eina yangra. First china, presentation and movement. Athumna kathāda present kasā, laga music sangsāda, athumna music and movement chi sā machā, ithei jiva chi, akha ojā akhana yanghaora. Dress, athumwui shanpai, chonpai, pasi sangda leiva, or chā kathāna thānliva, ningkapon kaji kahai sangda, kashan kathāda ngavai jise, laga athumwui pheok, kashan eina, pasi eina, or maningakha athumwui kachon eina, zāpaida leiva, mazāpaida leiva chi, dress chi paida mapaida leiva chi, first ni yangra. Kakathumali, thuikahai, awui ayina ngavai kashā. Chithāda, past yesterday kala achiwui transition khalei chi, khangachee lam chili, athum kayākha mathāda athum capture sāda chi, transition period chi, chili yangra. Transition phase kaji chi yangra. Laga, katonga overall hi combination hi kasā, kasā kaji chi criteria akha mathi eina yangra, presentation, movement, dress, yesterday, today, transition, kala combination hi mathi hi yangra, hi points tharā mira, laga, hiwui hi ashang teki sāda ithum mathāda, kachina khipāshina khipā khikha kachina matheimana, serial number eina miki kachina, marks chieina, khangahānli zangki kachibingli, ringphāmiranu, laga mai kayā sāranu kaji chi hāngngai. Ina aja hithāda rākazang hi ina akhamang appeal sāngai jilo. Ithumwui achāla khala, ithumna aruihon shikachinna, yāmeilu, yāmeisei kajipa hi, hipa hi maningla akha shichinsai. Kachungkhala shichinakha, ungreilu, ungreisei kajipa hila, ungreilu, ungreisei kajipa hila shichin chieina aja, hithāda TBCD Women Wing Cultural Day sāki ithumna akha shina jipa chi, phaning sāda, ungreilu jiakha nathumna ungreisei da response sāmilu, laga ila ungreisei jiakha nathumna ungreilu response kasā mi shina. Ungreisei. Ungreilu. Ungreilu.